Hola, soy el arroyo Daca. Abarco unos 40 kilómetros de distancia en mi querida ciudad de Mercedes, localizada en el departamento de Soriano. Aunque no parezca, tengo una rica historia. Durante el año 1722 le proporcioné al ser humano una ruta de comercialización entre Uruguay y Argentina, más específicamente la ciudad de Buenos Aires. Durante muchos años les ahorré distancia, tiempo, gastos de transporte. También lograron crecer económicamente y mucho más. Pero ya pasaron 300 años y siempre me has quitado. Siempre doy sin recibir nada y lamento decirte que cada vez tengo menos para ofrecerte. Muchas veces pienso que las personas están ciegas, porque los carteles de alerta pasan por desapercibidos. Solía tener una gran fauna. Tenía bogas, bagres, dorados y mojarras en abundante. Pero todo me han arrebatado. Y eso no le bastó. También dejan la suciedad en mis orillas. puedo presenciar falta de agua en mis orillas, producto de una gran sequía. Mi suelo se encuentra repleto de cianobacterias y posiblemente algas nocivas que sean las causantes de la muerte de mis peces. ¿Escuchas el ruido del agua? Lamento decirte que no es infinita y que tampoco es tuya, como sueles decir sobre toda la biodiversidad que te rodea. Tu suciedad hace que los peces puedan confundir el plástico con comida y terminen a mis orillas. ¿Te pareció poca la suciedad que viste? Mira, esto es resultado de una sociedad inconsciente y no informada. Hay mucha variedad de plásticos, desde botellas, tapas, caños y hasta bolsas. También me echas miles de colillas, tapabocas, cartón, y es todo producto de tus placeres. Y por si fuera poco, cortas los árboles que me rodean y que incluso te dan oxígeno. Quizás ya no formo parte de tus intereses económicos y políticos y he perdido valor para ti, pero tú eres parte de la naturaleza y tu guerra contra ella. Es una guerra contra ti mismo. Si la naturaleza muere, tú morirás con ella.